nezimvo zabo. Loo nto leyo siyenzela for ukwakha nokubuilda ke iTarkastad ngobubanzi nabantu bakhona baseTarkastad. Kakuhle kakuhle yona siyenzela for ukwakha na for ba abantu xa befuna ukuveza izimvo zabo nokutshintsha isizwe soMzantsi Afrika sibanike lo qonga. Silivulile ke, silivulela for umntu wonke. Okay. Kodwa ke surely ke ikhona imixholo eniyazi into kokuba nizawube nijulise kakhulu kuyo enifocuse kuyo. Mr Wisdom, khasicacisele imixholo enjani eniyilindeleyo okanye ninqwenela uba ke niyiveze kule podcast. Thank you, DJ Abza. Ndixolisa nje ngevoice yam sorry, ndine-fever. Imixholo esabe siyijongile kakhulu Mr Abza nabaphulaphuli be-VCR, ingakubi sizawugxila ikakhulu ngokwangoku kwezenkonzo nezemidlalo nezemfundo ikakhulu. So iinjongo zethu ke is to inform and educate. Siza kuzisa iingxoxo eziphambili neziluncedo kwezemfundo, number one, nakuumeko zobuxhakaxhaka bale mihla, iteknoloji ke ukutsho, kwimbali kwakunye nezokuphuhlisa kwiimeko mhlawumbi uba siphuhlise amashishini, siphuhlise into ezininzi, abantu abatsha ingakumbi nabadala abangekabi nalo ulwazi. Sikwajonga ke nesport because sithe sawujonga sabona uba kummandla waseTarkastad isport ezemidlalo zikhule kakhulu kule minyaka edlulileyo, ikhule kakhulu. Ikhuliswa ke zii-local coaches ezisakhasayo nezizimiseleyo ukukhuliseni ulutsha kwezemfundo kwezemidlalo, ukuzisusa ke kwizitarato. So sizawugxila ke kuloo nto leyo ukubana ngaba sithi bring more on i-sport ukuze nabanye abanqwenelayo ukuya, abangenalwazi lungamandla kwezemidlalo, babe nomdla wokungenelela. DJ Abs. Okay. Ungagqibezela uba ukagqibi? Kwagxile ke nakwezokonwabisa kwi-entertainment. Siza kusebenzisa ke amabali, siza kusebenzisa kunye neengxoxo ezinomdla, iimeko ezitshisa ibunzi locally and jikelele nje. Amabali anikisa umdla, amabali onwabisayo, so that singagxili only kwiimeko zemfundo nakwezenkolo only, but sikwazi uba sizise ne-entertainment kwangaxeshanye ukwenzela uba noko abantu bakwazi ukuxhamla ngokwe-variously. Okay. Surely ke abaphulaphuli bazabuza uba ifocus yenu izawuphelela eTarkastad kuphela, nikhavarisha ke imicimbi yaseTarkastad, and umntu onqwenela ukuza kule podcast wenza njani? Okay, mandiqale ke DJ Abza ndigqibezele kakuhle phaa kulaa nto kwezaa njongo besezikhankanyile ugxa wam. Sinayo ke nenjongo ethi sifuna ukubuild i-community. Kweli cala ubuild i-community ke kukudibanisa abantu abanamava, and kwakhona besiza ke neengxoxo ezahlukileyo ukwenzela kubonwe ngasonye. Then okwesibini, sizame ke ngoku nokupromowutha amashishini asakhasayo. Akhona amashishini asakhasayo nee-organizations, ii-foundations ke ezingajonganga nzuzo kurhulumente, abantu abaziqalelayo ezo zinto. So nabo ke singabantu esiba-invayithayo kulaa nto kwakule podcast ukwenzela bakwazi ukuzazisa banzi ebantwini, ukwenzela bafumane i-audience more, ingakumbi ke kumakhasi onxibelelwano. Kangantoba le nto yoosomashishini sake sayenza naseKaladokhwe, apho sibiza bonke oosomashishini abafuna ukuzazisa baziwe ngabantu, because amashishini asakhasayo bazivalele. Kanti xa sibanike eli qonga lale podcast, bazawutsho baziwe ke ngoku ngabantu oba benza ntoni kwiikona bakuzo, loluphi uncedo abalifunayo, ukwenzela sibanike lo qonga linjalo. Okay, so nizawukhavarisha iTarkastad ngoku okanye nabani na onofikelela kuni uvumelekile? Ngokominqweno yethu na DJ Abza injalo uba kwalo mzuzu sawukhabe sikhavarisha iTarkastad, sidile naba bantu kuqala baziwayo bapha iTarkastad, because kuhle xa usiva amava omntu ombonayo daily pha eTarkastad. But ke salivula ke ixesha lihamba ke neqonga apho abantu abasemazweni bakwazi usibamba
kulesi siba interview kula podcast yethu noba siba interviewe online, ingakumbi inzalelwane zaseTarkastad mandiyafuna ukutsho, even nabantu ke abangosaziwayo abaziwayo ngabantu laba bantu sibabiza bazii-influencers, nabo ke nabantu bathiwa zii-content creators, nabo sizababiza eqongeni lethu ukwenzela baphefumle ke banike nabantu, bakhuthaze nabantu abazabe besibukele. Okay, nina nikwazile uvula izithuba zemisebenzi for i-team ke ngoku ezakwenza le podcast. Bakhona abantu abatsha okanye abanesakhono nibakrwecileyo babe yinxalenye banijoyine? DJ Abza, bakhona abantu abazaba ngababhiqishi beenkqubo zethu, le nto kuthiwa zii-host. Sinaye umnumzana uNelani, uBhutayenda Nelani, ngwapha eTarkastad. Sibe nawo namalady amabini uBhutayenda Nelani yena uzawugxila kwezemfundo xebe kwezemidlalo nakwezokholo, faith and sport. Then ke ngoku kubekho uMiss Liema Manyana kwakunye noMiss Kamvelihle Mgxiki, nabo zinzalelwane zaphaya eTarkastad. So nabo ke bona ke ingakumbi bazawugxila kwezemfundo bona. Siseme ngolo hlobo ngokwangoku. Okay. Nifuna uqalisa nini Mr. Xabiso xa siyivala? Khani sichazele uba ninomnqweno wokuqalisa nini, and then ke athini amazwi from kwelakho icala Mr. Xabiso akhuthaza abanye abantu abatsha abanqwenela uvula i-podcast ekugqibeleni apha ebomini? Okay DJ Abza, into mandiyichaze DJ Abza into yoba le podcast sifuna uqalisa ngee-episode zethu ukuzikhupha kwenyanga ezayo, kuba ngosesiku-October sicinga ukhupha i-episode ke ngokuqala kule nyanga ezayo, which is uNovember. Sesiqalile ke nelanto nee-shootings ukuzenza okwangoku, then ke ngoku ukukhuthaza abantu abafuna uyiqala i-podcast kwiindawo abakuzo. Ndizawukhuthaza ingakumbi umntu omtsha, because isikakhulu abantu ababhizi nezi zinto nobuxhakaxhaka, because zifuna ubuxhakaxhaka ezi zinto, ngabantu abatsha. Abantu abatsha siyabakhuthaza uba mabavuke bazenzele, bangoneli nje also bafune ukuxhaswa mhlawumbi okanye bafune ubhenela kurhulumente ekwenzeni umntu into. Umntu makaze aziqalele into eyeyakhe ukwenzela nomnye umntu ozawukhuthazeka. Nathi xa sesiyishiyayo le nto, xa sizoyishiya nje but sizayishiya ebantwini abalandela emveni kwethu, because nathi siyakhula siye siba badala, ikhona igeneration ezemva kwethu, nayo yiyo esiyikhuthazayo uba nayo incance kuthi. Sifuna uba zii-role models nakubantwana abasakhulayo abasakhasayo. Enkosi DJ Abza. Kakhulu siyayivala Mr. Wisdom, wena ke uzandenzela lula hlaba ikhwelo kubantu abafuna ukusondela kwi-podcast yenu nibakhangelayo bapha kummandla waseTarkastad, uselubanika neenkcukacha banifumana njani? Danke DJ Abza. Kubantu ke abafuna ukusondela kuthi bavumelekile kakhulu. Tarkastad neziphalukazayo bavumelekile baze, sibakhuthaza to come and share iimeko zabo zobomi on various topics esizabe sizikhavarisha. Uyaqonda ngoba ke siyi-TT Designs, i-podcast lena asiyenzeli thina siyi-TT Designs, ayo yethu, kodwa ke yeyabaphulaphuli, yeyabantu, ingakumbi abantu abatsha, because we are more focusing on building abantu abatsha babe focus njengoba sitshilo uSethoma apha ecam kwam ubana ngaba mabavuke bazenzele bangatyhafi. So ke bantu baseTarkastad neziphaluka namkelekile, siyafumaneka kumakhasi onxibelelwano on TT_Designs, ipage yethu. On my personal account ungandifumana kuWisdom Makhalane on Facebook, uMr Thomas Mkhangele kuXabiso Ngabzozo Thomas. Siyafumaneka ke nakuWhatsApp on 071 686 900, okanye ungandikhangela nam ku-068, ndiphinde inamba nena. Okay, ungamkhangela ku-071 686 0097, 071 686 0097, uxolo mphulaphula phi ekuqaleni, naku-068 322 045, WhatsApp line 068 322 045. Sikhona ke eTarkastad enamba 664 Banzana Street, Zola location, Tarkastad 537. Inkosi kakhulu. Alright. Nkosi kakhulu ke nathi ke siyabulela ngexesha lenu. Siyivukane FM sawuhlela sithi gqolo ukunixhasa kwimizamo yenu. Yabza, siyabulela siyi-TT Designs, sikwabulela naku-VCR FM. Enkosi kakhulu nakubaphulaphula. Thank you. Alright. Nkosi kakhulu ke siyakuphiza siphethe ezemidlalo, sihamba ngengoma yeKwaito Mashamplane bese